Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Kania Hanse arong amekar Karlitang Son Hanse achar Priti Englengpi pen Karbi Anglong Autonomous Council kethek kiding atum aphan kerap kachohang. Borjan constituency keparlo Kania Hanse arong amekar Karlitang Son Hanse achar Priti Englengpi pen Karbi Anglong Autonomous Council kethek kiding atum aphan kerap kachohangpo. Kedamtang apor ahut ke achor dodong ahut tik ke alanglitum kiduk pusita chepareng bomlo. Bonta achor chevoi pijoi aphi alanglitum osomar kechan lapen osomar kebikrai ajok choklem thekthe chodam thekthe si jo padap kechoji a-an anta kavedet ansi kesung chetong nanglo. Kedo ahem anta rakthang anpinsi manlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kethek kiding atum anparta Borjan local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar pen akerap pajirpon asonte pusi hadak arwai atum ningjepon. Kedukdet ahemepi alangli pen kedo kethak athai kave kechoji a-an anta kadure lasonsi alangli masapsovet seta kethek kiding atum nangrap nangji pusi pherangke athengno kachiningri padopon. Kania Hanse arong along kachingthur ahin pulote avepin. Sonsi kacheleng atovar kejun alang, hemso, Orunodoi, sonsi BJP government vanglo pu pen ke ajat kachingthur asonta avepin lang pusi rong asar pen ningjepon. Hidipi pen nangkelo abirta, Pratap Engleng report, Karbi Anglong News Channel. Kinilo dak, nimen ke Priti Englengpi. Dak neli rong abang ke Kania Hanse arong. Lasi ke osomar pen ta chelana ta thekthedetlo. Lasi nangrap tha baja de. Ya nangchohang ningdetlo. Lasi dak Kania Hanse arong si dolo, kethe keding ta dolo, ke lasi oso pini ta bikrai na. Baja lo he. Nangli osomar bang ko-anlo? Neli osomar bang pho lo. Te na nangli chor ke mentu aningkan, nangli hem asor mentu aningkan si chevoilo? Aningkan lo. Lasi so, keso ke-un-e pensi kethi le he, alam abang ke. Lasi non abang ke ita. Nangli hem asor amen nangthan tha, amen nangthan tha, amen nangli hem asor. Son Hanse. Son Hanse. Son Hanse de lake. Lasi non abang ke pinso abang ke chijoi bur, chevoijuilo, lasi osomar abang ke bikrai lang. Choklem lekthe, chodam lekthe. Lasi non abang ke netum ta kedo kesak kethum lason kedo abang ke. Choklem lekthe, chodam lekthe, kesung osomar pen. Do thekthe, alam lasi netum abang ke. Netum abang le, aling kethe do pulote. Keso tame, arum tame, ma, mi tame. Kedo hem. Nangrap tha baja lo lasi. An nang thekthedet pu alam he. Lasi an ke cho. Osomar ta bikrai lang, ke choklem chodam ta. Kinilo, jo netum ta choklem thekthe, chodam thekthe, osomar pen, kesung pen, amat, keso ta, pining pensi chevoi-ijuilo. Lasi non abang ke arleng the setame, irum setame, hem setame, nanglitum ta thek pulote. La-an setame nangtum ta, nangrap iktha baja lo lasi. Hem ta do tha, do, kedo kesung ta. Chethan thekthedetlo ne ta pi pulo ne koson pulo ne ma phulok lo. Lasi ta non abang ke nangrap tum tha, ma nanglang tha baja lo lasi. Osomar ta bikrai lang. Baja la chongdat atum ta thekthedetlo. Aya ta thekthedetlo. Nangli rong asar amen nangthan tha. Neli ke dak rong asar neli men ke Komol Hanse. Neli rong amen ke Kania Hanse. To tangte la nanglitum arong la tovar ta avepin laso aphuthak nangli pi puji nanglitum la keduk kesung alamthe nangthan tha. Lasi tovar ta avelo. Tovar ta ave, lapen ke ring ta avelo, ajat ta avelo. Lasi neli choningri dunji pu abang ke. Tangte nanglitum labangso kedo, labangso arong achokim nanglitum ningkan ko-an dolo? Ladak ke pedolo, 89 lo dak ke. 89. 89 years lo dak. Mane ako ladak nangdodelo. Mane hol apu nelitum arong man ako belek do thulang. Hadak ke Tharve Jangphong Sarura lo hadak ke. Hari bari Tharve Jangphong lo hadak ke. Je nelitum abang tovar singsak ong pu masi ako pu nangchitere kuchot jalo. Taba aso muchot jalo. Anke ladak ta isi lam abang non ke ko-an nelitum ta chepadunlo. Vote kejok dun henten setame nelitum dekeng pen longlok si kedam. Nelitum kilometer jeng to jeng ni. Nangtum polling center na lapuri ke? Polling center ke pene Surumanthi. Surumanthi. Nangtum dak pen kilometer kom dolo? Dak pen ke ne 6 kilometer. 6 kilometer. Nangkeng mesi damlo ma? Ekeng pen lo, nangtum thelo. Oh. Gari le chepadun setame di nangtum thelo, ekeng pen longlok lo kedam. Tangte nangtum labangso arong atum don ko-an dolo? Nelitum arong ke do ene ke don 16. Don 16. Nanglitum arong la lang kejun mo, kejun alang kave lapen tovar kave aphuthak nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kopine kachiningri dunji aphan ning hang? Nelitum chiningri dunji abang lason lo. Tovar kave, lang kejun kadikdar, dong alang pini kehelo so kali lata lang hita helopik dak pen ene ke 1.5 kilometer lang chosok dai aphan ta kejun alang chota. Lasi neli kachiningri dunji abang ke la CM Doctor Tuliram Ronghang aphan ta mas te kadokave aphan kethe keding la council kadokave aphan an abang ke chiningri abang ke tovar pen la lang abang nangpi nangji pela. Government scheme ke nangtum arong kopipi ason si nangle scheme tang ta nanglele. Nangle London aphrang aban ahut bini ahut lason nangle. Ting plang hi plang thom kono nangli lata thegonde. Lapi ahemso he? Ahemso he. Ave chetangte lata irong pen pune adon pen pune anke ihum abang nangle rok tidian ve chot mati yo. BJP sorkar vanglo pu pen nangtum keron ahem longdun iklo ma? BJP sorkar vanglo pu pen ke ajat asimona ta nelitum chetheklongle la. BJP asin ta chetheklongle la. Mane tabe vote ke nelitum latum aphansi pidun bomlo. Mane nangkahumri lason vangve bo. Kemane nangkahumri ta vangve hala nelitum mo pen polling pen netum pilo so PCC la ta nanghumri re non ke. Kopi pulo ne. Ala election ta vangve ma, election campaign ta vangve. Ha, vangve. Mentuni pe vang pola so nang de pola an ve chot lata poisa ta thekdunlo, ajat ta thekdunlo, ili si pithu nanglang. Lapen ke si neli nangchiningri dun abang ke lason lo ho. Lapen la ajat ta velu dak ke scheme masi la non lom kopine hemso kaphelap ta ho, pen aphrang ke abang ke longtang atum ta ho, pen Orunodoi ta ho. Ajat ta ho puke dak ke A to Z masi hala PCC ta vangve dalo. Orunodoi hala longde. Avelo. Silent ladak ke mane ingsamri lo. Ta. Luvok lom det masi. Ration card ke do bo? Oh, ration card ke do. Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma Diphu rongsopi along panini apharman nangkahumri. Laso apor ahut aron barim chingrum amei pita niphai 18 arni chetongdun. Jangmipo niphai 17 pen niphai 18 Diphu rongsopi along Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma panini kechok arni Karbi aron barim chingrum ameipi chetongdun. Lapen labangso ameipi along kachetongdun apor ahut Karbi Anglong along ason ason akenangsot alam aphuthak an Karbi Anglong Autonomous Council kachari Team Karbi Anglong lapen MLA, MP kedo-an kethe keding atum pen chetongsi Guest House Kajir Ronghangpi ahemtun along Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding lapen song throk asong Govt of Assam, Govt of India, MoS 21 alamdon kachetoktang alamdon an kechun lapen kechunche aphuthak alam anta chingki chingvai padopon. Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, Karbi Anglong Autonomous Council kachari Team Karbi Anglong abitung lapen MLA, MP do-an Kajir Ronghangpi Guest House along khonta 4 an apor enponsi Karbi Anglong Autonomous Council akenangsot alam an chingki chingvai petang-et pen pherangke athengno lamthe jai tekang. CEM pherangke athengno kaningje tekang alam lapuson helo. Diphu rongsopi aphan ason ason kachingthur amo aphan 180 akuti atangka kachingthur asai aphan klemponbomlo. Lapen prapjin pen Sainik School, Veterinary College, Agriculture College aphuthak sitame sai dengponpo. Lapen Cancer Hospital December achiklo angbong ingpuponpo. Sita labangso aphrang Vosik achiklo ako ephong vangthuji pusi pherangke athengno lamthe thantekang. Tangte Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pherangke athengno lamthe kaningjepon an alamthe angton pen arjupon ik sinang. Diphu pen nangkelo abirta Rialson Hanse report, Karbi Anglong News. Sir, সামগ্ৰিকভাৱে আপোনাৰ দুদিনীয়া যি ভ্ৰমণ তাৰ এই কাৰ্বি আংলঙত মই দুদিনৰ বাবে আহিছিলোঁ। কাৰ্বি আংলঙৰ কেইবাটাও উন্নয়নমূলক কাৰ্যসূচী, বিশেষকৈ ডিফু চহৰত নিৰ্মাণ কৰা 108 কোটি টকাৰ পথ বা ৰাস্তা ঘাটৰ শুভ উদ্বোধন কৰাৰ সৌভাগ্য হ'ল। অংগনবাদী কৰ্মী সহায়িকাসকলৰ সৈতেও কথা পতাৰ সৌভাগ্য হ'ল আৰু কাৰ্বি আংলঙত অহা কেইটামান দিনত আৰম্ভ কৰিবলগীয়া সৈনিক school, veterinary college, agriculture college আৰু ডিচেম্বৰত আমি উদ্বোধন কৰিব বিচৰা কেঞ্চাৰ হস্পিটেলৰ বিষয়েও পুংখানুপুংখভাৱে আলোচনা হ'ল। ইয়াৰ কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ বিষয়াসকল আৰু মুখ্য সচিবকে ধৰি অসম চৰকাৰৰ বিষয়াসকলৰ উপস্থিতিত কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ বিভিন্ন সমস্যা আৰু বিভিন্ন বিষয়, এইসমূহ সম্পৰ্কেও আমি প্ৰায় 4 ঘণ্টা সময় আজি কথা বতৰা পাতোঁ। ইয়াৰ উপৰিও কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰায়বোৰ সংগঠনে যোৱা দুটা দিনত মই থকা অৱস্থাত মোক সাক্ষাৎ কৰে। তেওঁলোকে বিভিন্ন দাবী আৰু অনুৰোধ মোৰ সন্মুখত উপস্থাপন কৰিছে। বহুখিনি কাম মই ইতিমধ্যে কৰি দিয়াৰ প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ। জুন মাহত মই পুনৰ কাৰ্বি আংলঙলৈ আহিম। আজি যিখিনি বিষয়বস্তু আলোচনা কৰি গৈছোঁ, তেতিয়া আমি আৰু এটা পৰ্যালোচনা কৰিম যে কিমান দূৰ কামখিনি আগবাঢ়িলে বা কিমানটো আগবাঢ়িবলৈ বাকী। আৰু এই ভ্ৰমণৰ মুখ্য উদ্দেশ্য আছিল কাৰ্বি আৰণ্বাৰিমৰ দ্বিতীয় বাৰ্ষিক সভাত অংশগ্ৰহণ কৰা। আজি হাজাৰ হাজাৰ লাখতকৈ ওপৰত লোকৰ উপস্থিতিত কাৰ্বি আৰণ্বাৰিমৰ দ্বিতীয় বৈঠক অনুষ্ঠিত হ'ল। প্ৰথমখন বৈঠকতো যোৱা বছৰ মই আহিছিলোঁ, এইবাৰো অহাৰ মোৰ সৌভাগ্য হ'ল। সুন্দৰ সাংস্কৃতিক প্ৰদৰ্শন হ'ল। মই সকলোকে মোৰ ধন্যবাদ আৰু কৃতজ্ঞতা জনাইছোঁ। এইখিনিতে এটা কথা সুধো, sir. Sir, you met the Karbi Literary Organization this morning. What was the discussion that was taken? They have certain requests like introduction of subject in the degree level, Karbi language. Then they want that along with English, Karbi should be, all the notification, et cetera, should be put in Karbi language in Karbi Anglong. So they have a charter of demand. So I have examined it and I said that everything will be taken care of. Sir, what about the Sixth Schedule special TET appointment that you have? TET appointment, basically, already it is going on. There is no issue. Already it is going on. Last time too, I came and I given appointment letter. Now they have started getting salary. Karbi আংলঙৰ এটা সমস্যা আছে, trading licence আৰু multi পট্টা লৈ পেলাই বিভিন্ন ধৰণৰ সমস্যাত ভুগি আছে। একচুৱেলি ট্ৰেডিং লাইচেন্সটোতো আমি উঠাই দিছো অসমত। যোনে এপ্লাই কৰক, কম্পিউটাৰে দি দিয়ে। ইয়াৰো কম্পিউটাৰ। আৰু ইয়াতো ব্যৱস্থা কৰি আছে। অনলাইনে আৰু কৰি আছে। পট্টাৰ কাৰণেও প্ৰায় মিছন বসুন্ধৰাৰ দৰে এটা ব্যৱস্থা এটা কাৰ্বি আংলঙত আৰম্ভ কৰিছে। প্ৰায় 1 লাখ লোকে পট্টা পাইছে আৰু আজি আমি আলোচনা কৰিছো বাকী পট্টাবিলাকো যাতে দিব পৰা যায়। সংখ্যালঘু এলেকাত পঞ্চায়ত ইলেকশ্যনত কিমান আশাবাদী, ছাৰ? সংখ্যালঘু এলেকাত পঞ্চায়ত নিৰ্বাচনত ভালকৈ জিকিম। এইবাৰ সংখ্যালঘু এৰিয়াত আমি আনকণ্টেষ্টো জিকিছো। ছাৰ, যি অসম মালাটো, যি ডকমকা নিৰ্মাণ হৈ উঠিব, ছাৰ। আমাৰতো দিনে ৰাতিয়ে কাম চলি আছে, খালি কিমান দিনৰ ভিতৰত নিৰ্মাণ হয় কণ্ট্ৰেক্টৰে জানিব আৰু মই আৰু একেবাৰে দিন বাৰ মোৰ কাৰণে জানি থোৱাটো নহয়, কিন্তু পইচাৰ সমস্যা নাই, দিনে ৰাতিয়ে কাম কৰিলে হ'ল। এবাৰ plains Karbi development council এখন দিয়াৰ কথা। হা? ভৈয়ামৰ কাৰ্বিসকলৰ বাবে এখন আমি welfare autonomous council September মাহৰ বিধানসভাত আমি গঠন কৰিম। বড়োসকলৰ বাবেও কৰিছো, কাৰ্বিসকলৰ বাবেও কৰিবলগীয়া হৈ আছে, এইবাৰ আমি কৰি দিম। তেওঁলোকে hills type status পাব নেকি? তেওঁলোকতো হিলছ টাইপ হয়েই, চবতো কাৰ্বি আংলঙৰ পৰাই গৈছে। গতিকে ইমান দিনে তেওঁলোকক নিদিয়াটোৱে ভুল হৈ আছিলে। গোটেই মানুহখিনিতো কাৰ্বি পাহাৰৰ পৰাই যোৱা মানুহ। ককাক আইতাকতো কাৰ্বি আংলঙতে আছিলে, গতিকে এইটো ডিষ্ট্ৰিক্ট অট'নমাছ কাউন্সিলে লিখি দিলে তে আমি কৰি দিম, কিন্তু কাউন্সিলে লিখি দিব লাগিব আমাক। হ'ব? Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.